kadang katugo yenta karben warti dan kan nana bang kela hello not kapasini pon jiban la hello tadak tarik troxia ajo ki pholam the iri tu mamuni tu areng kisu lake body hat allocation la adim la sudah hamelong sipola sudah malalong iri tu menit kama chola tu malang litum apranam ji pusipu losi pathiek pa jidak thanon po ke theng la pen kichok pa tum stami dai pin la pen tuma khe phan tapsona prana ken pidaba ke nindok la pen iri tum akhe stami meghalaya dong kedudun asam dong kedudun pustami tipok trai ka chola tenta ineng birira la pen parda ke klebe ka tum pustami la sobai chok chilo nile meta nindok la pen la sodung tu bang ke jasemet iri tum non meghalaya dong kedudum an pustami ka chola tum an la pen asam along tipok het tum chola tum pustami ile tum kai ke discipline pen do to nanji nala tum matha luma ile tum ke matha je ja tu hem pen ateng bang thorati e jak tum ke ka da dong tami asi ne nana bang ile tum kachire mek thegi phan jase me sai choklem dong kachire pen chere pek lo tamasi jo gidel lo la lebel la lasi ile tum un an kachire bai kenang so klema ding da maling pustami la pen ile tum kam chong da dong lo plong ile tum methang aro methang ati mulong son an ke tum perin zat ni discipline do to ni ile tum methang kam phan ti matha dam jani kapre alam an tami tum kichu nok tum tor ko bidet nei discipline jovet damet klemet nei dal ile tum project ak kichu chitong cheda je phan la pen ja tum do ho itum non ke kichu porsi than ko ile tum methang pran safety phan mai kenang sort la suppose nana tum dor pet damar pet klemra pet romi sipedam tami pini kisiok si dukok mat ronong halare penirat pubang chok dai kasi non ala kapre da duk pilang ni yasemet arni si ki photo 100 de ki pubang kalila itu bunan kasi thanpon kalila itu non dobom chondat bom tum na duk pilang ati di meghalaya to asam ros tami te pokte raila border tami athima itum ka bengno arlo matai tum makhe pan ki banang haide polodang ti itum adet pen itum restrict pen bang chat lokate bang si omna la suppose ile tum na hok le du postami kitu la pen ke thak kichun ang ton discipline kai kita itu amai nong du nang ko kali puti ile tum ka chong da tan cha to waran ta tum abidat ko la suppose chone ri le thot lo kar beng long arat la jasemet hempen ang tan ke chong dat an atu ba hempen ang tan ke bang tum an apan dilin mestami hala ani sehat ka chebaju arang hang pune pinda sa hontan ning tu lo alang phan jamrong milong kadu donong pimiji phan la pen la non ka chong dat bom